biachimnak caan nan ka pek caah kai lawm. Khakha pakhatnak si sehla. Cun a pahnihnak ah ramleng phun caah nunnak pemi hna, pumsa kutke pemi hna, an dihlak cungah upatnak kan pek hna timi kha a pahnihnak van chim ka duh. Hi tuzing hi a bik in biachim ka duhmi cu atu lio thil a sining hi khi analysis thil umtuning khi ruah kan duh hna. I a pakhatnak ahcun atu i Min Aung Hlaing le so-called government amah le mah cu cozah i ti le hi hna pawl i an rianṭuan ning le cuka zawn zong ahcun political perspective um lai. Cun khatlei ah military perspective ti hin pahnih kan zoh te hna lai. Cu khawh cun atu lio geopolitic atu international politic a kal tu ning le atu Burma ram kan ton cuahmah mi Min Aung Hlaing zong seh a dang zong seh kan ton cuahmah mi pawl kha tlawmpal highlight kan van tuah te lai. Cu khawh cun anti Min Aung Hlaing group ka hei ti le khakha pawl kha kan i ti lai i cu khawh cun kan Chinland chungah kanmah Chin miphun kong kha a palinak si lai i a donghrawhnak conclusion ka van tuah te lai. In theih bantukin Min Aung Hlaing hi amah le mah cu thimnak ka tuah ti si le mi nih pampi lomi thimnak in cozah cu hong kai i ni zakhat chungah zeihla ka tuan lai ti pawl program a van tuah i hi a tuahmi chung ah hin kan zoh tikah pakhat hmanh hi khi fulfillment tlamtling te tuah kho um lo. Minung tampi nih an chim men lai. Atu ah innpa ah Bangladesh chim lo cun a kal viar. An pom ngai rua ti khin nan ruah lai. Asinain pakhatnak ah India hna nih an ka timi cu khi amah nih khan he insisted an ka ti ko cu. Khi international conference pakhat um lai cu cun hon ding si le khakha international conference kha ve ah kan phiat. Asinain kha khan me khi India hon ding kha ai tim peng le zeiti hmanh kan ti kho ti lo le dan lo ding pin kan sawm ti kha si. E khanak khan kan zoh tawn mi cu vai atu zongah joint statement kan ti le an va kal khawh in zei thil hlah vai khi hnatlak nan nei timi kan zoh tikah Taluk zong siseh India zong siseh law khi a zei pipa khi salai khat dih suci a kal lio hi vai joint statement ah kan word by word ai khat ti awk tluk khi si. Le cu ca cun khe zong kha khi a zei khi um lo kan van ti duhnak. Cucun khi atu ahcun capo nan ti le be vai ca u la ju du la an ti le vai ah yate ah thil program kong ah khan a ju du pi kong cu van chim le ni chuak an sai a cunak cun vai kha ar ti man a kai tuk mi te hna kha patak te i mi nih an van ti mi cu si la tawinak kan ti si cun cozah thar a kai le nai ngai zi hlei a sei khi a tuah mi um lo a co amah a cozah hrim kha khi an pom lo kan van ti la cu le kha khan military perspective an zo sala khi number one ah an tactic an thlen. Cucu zeitin hlan tuah ti si ahcun khi kaa khat zawn ah khan minung he meithal he jet fighter he khi vai talu nga kan ti hnga maw? Kawl cun khi minung tampi khin ral an tu. I khat le kam ahcun raltuk kong he pehtlai hin teinak tete cu tlawmpal tete an van hmuh ti khi ti khawh si. Asinain kha teinak kha zeitindah khi maintain kan tuah lai, zeitindah kha teinak kan fehter lai timi khi kan tei ciami kha zeitin hla kan control lai, kan uk lai timi khan kha kha zawn ah khan a buai ve ngaingai amah hi. I a bannak bia chim ka duhmi cu Falam kan lak an ti. Falam le Halkha kar vai kanmah nih kan control cang an ti nain Cuka zawn an control mi kha fek khawhnak ding caah hin atu ah hin Falam le Hakha kar ah hin khem 12 hrawng cu aw kha bantuk khan khi minung khi a hman ning khi vai khi tam tuk a herh tikah minung ai tha hlei lo. E khoika hmanh ah vai vai ngai in hi zaang ṭhawng ngai khin ral tu kho hlei lo. Cucaah cun dokdok catcat in um peng ko rih. E khat le kam ah kan chim lengmang tawnmi vei ah hi Kawl miphun chungah ral kan thawhter ve hna caah cuka le bang hna khan cun khi vei ah amah ca khin a van har ngai rih. Le cucaah cun a tawinak kan chim ahcun Nanganzi lei in siseh, Siji lei in siseh khi hi vei ah cozah Zuaikopuai tuan cozah a tuah ruangah hin khi hlawknak hlei nei lo. Advance hmai a fong kho hlei lo. Hmai a fonmi a lo nain a fekmi si lo. I khatal kam ah geopolitics van zoh usih law atu lio i vawleicung i a kal tu ning cu Second World War a van i lim ah khan ram pakhat le pakhat karlak ah zeitin kan i pehtlai lai timi norms and standards hi ṭha tein an rak tuah. Cucu an hman le cu norm le cu standard hmang cun vawlei ah hin khi ram khat le ram khat kha vei an i pehtlai. Cucun vawlei ah hin daihnak umnak hnga, remnak umnak hnga rak tuah si. E, a bik in atu Trump te hna an hong kai hnu, atu lio caan han cun kha nom kha standard pawl vialte kha tlaihtleng pawl vialte kha ke bing tale den thlai dih. Anmah duh ning paoh in rian khan kal cio. Russia kan van zoh ah le amah hmanh khekhe va si. Taluk cu ṭhiamṭhiam le hi lio ah hin hi lio ah kanmah Burma ca hin zeitin hlah atu bantuk i ai hni vai vawleicung geopolitic ai hnin cuahmah mi ah hin kan nih zei bantuk kan kal la timi kha a biapi taktak atu lio te hin. Cucu Min Aung Hlaing nih a siap kho lai maw? Vawleicung pi ai thlenmi cuahmah mi pi kha a dap a tuah kho lai maw? Asilo kanmah lei in teh kan tuah kho ve lai maw? A cu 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 atu lio i thil a kal tu ning cu si. E Taluk nih hin vai Min Aung Hlaing le ralkap hi a bawmhmi si lo. State kan ti le Union of Burma timi pi tu hi a bawmhmi si. Min Aung Hlaing kal statement kha zoh u law Suh Ci a kal lio statement ah khan a cheukhat hna cu an biafang hmanh ai khat. Cu ve bantukin India zong hin kha ṭhiamṭhiam si. Le cucaah cun kanmah lei nih vai khi ka ruahmi cu thim thim awk nei ding hin kan tuah khawh a si si ahcun Min Aung Hlaing a dotu pawl nih hin vai ramdang pawl hi thim awk nei ding in kan tuah khawh a si si ahcun kanmah kha vai khi an kan thim ko hnga. E kanmah le kanmah zong hi khi thil kan tuah tikah hin vai khi opposition a ṭaih khan kan si ti khin i ruat loin vai kan si cozah bantukin vai khi rian kan ṭuan hau. Cucu cu nihin ni ah kan ton cuahmah mi nihin ni ah international politics geopolitics ah thil a um a kal cuahmah mi cu si ti kha tlawmpal van chim ka van duh. E anti Min Aung Hlaing kan ti la cu Min Aung Hlaing domi pawl hi teh Min Aung Hlaing domi pawl hi khat le kam ah cun khi kan tha der ngai kan tha der ngai cu kan mal kan ma kan lung a rual tuk abana pi a NUG NUG khi kan mah nih doko recognize kan tuah lo cu kan mah nih recognize tuah lo mi kha ramdang nih recognize van tu ti kha a nga lo Like ka hei ti duhmi cu cucaah cun kha biafang te kha vei kai lak ṭhan te lai a hnulei conclusion ka tuah tikah. E atu lio ah thil pakhat ummi cu SCEF a lar taktak. A chawnh in kan chawnh cuahmah ko. I hihi ṭha tein kan kalpi khawh, tlanglak in kalpi khawh. Hihi kan karlak i ai rualrem dingmi kan kalpi khawh a si si ahcun vawlei pi nih hin thim awk an nei hnga. Alternate Cucu kan chuah kho lai maw timi kan i zuam cuahmah lio si. I SCF kan zoh ahcun Nainganzi lei ah Tantamazin lei ah ve khi kar kan van hlan thluahmah. A van khi zei ka ti lai khi thanuam ngai ding kan um. Sitzi kong ah biatak te kan i ceih i sitzi hi cu tlawmpal te vai tantamanzi le nainganzi nakin kan hnu deuh. Asinain kan kal cuahmah ko. I atu na ka van chimmi vei nih SCEF nih hin hi Min Aung Hlaing i alternate Min Aung Hlaing a duh lomi Min Aung Hlaing nih zeihmanh chuahpi kho lai lo. Cucaah cun tiah thimnak ding a dang thim dingmi a dang ah kan chuah khawh si si ahcun hi kan dothlennak ah hin biatak tein an kan bawm khotu ding ah kalpi kho ding kan si timi kha ka hmuh ning cu si. E part 4 simi kanmah Chinland kan Chin miphun chung nan zoh selaw unity ti hi cu a chim cu kan huam ngai nain tuah kan i tim lo. Unity tuah kan duh ding ahcun kan comfort zone in chuah kan hau. Atu kan dirhmun kan chuah i biatak te initiative lak i kal hau. Cun khattelei kam ah van chim ka duhmi cu khi atu ah Chinland Council kan van dirh. Hi Chinland Council hi kan Chinmi aiawh in political issue ah kalpi te ding kan timhmi si. Asinain Chinland Council hi ahhin khi kan ruah ning le kan duh ning hin an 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 hongmi hi a fek rih lo kan hmuh. Ka hmuh keimah nih cun. Kawl holh cun che sung pit in a rami an bantukin che ta phet ve lo te han um. E cuti i a si a khan cun khi an dirhmun zah ṭihnung ngai. E vulei vei ah hin khoika paoh hin thil biapi tukmi cu zei si ti cun naingai ka tuah ve politic ka tuah ve kan ti si cun mainstream political platform ah kum maw mainstream political sinmin ah kum ve maw ti khi zoh lengmang hau. E atu ahcun kan duh zong duh lo zong ah CNF cu kan ral nih mainstream political platform ah khi recognize kan tuah. Le hika zawn ah vun chim ka duhmi te cu kanmah nih NUG kan recognize kan ṭha tein kan pek hna lo ruang hi dirhmun dir. Cucaah cun Chinland Council zong kan pek lo ahcun kha ṭhiamṭhiam. NUG ṭhawnter u selaw Min Aung Hlaing hi an chawn lai lo. Alternate thim ding min nei. Cuahcun Chinland Council hi kan ṭhawnter lo a si si ahcun vai mainstream political platform ah a kai kho lai lo. Cucaah cun an thim dingmi cu duh zong duh lo zong ah khakha bon khi CNF ṭhiamṭhiam kha si lang hnga. CNF nih kan ruah ning si lo khakha. E atu zong ah hin mainstream political platform ah um ve ṭung loin politic lente an i celh i be luh kha an i timh ve tikah nihin ni kan ton cuahmah mi kan buaimi cu cucu te cu si ko. Be in kan luh i politic kan i celh ahcun a zeihmanh kan hmu lai lo. Nepiro i duh paoh i okay hnak nar phovi i chukcho thui ding men. Cucu ahcun kan i chuah hna hnga. Cucaah cun a dongh rawnnak ah chim ka duhmi cu si. Number one ah uh, Mino Hlaing zong နိုင်ငံကြီးအရာစစ်ကြီးရhi atu lio te hin a zei khi ai thleng mim lo a tuah kho hlei lo. E international geopolitics atu lio cu ai hnin taktak lio seh le hi ah hin kanmah zong nih fimkhur ding ka hlau. Anti Min Aung Hlaing group pawl zong ah ṭha tein kan i ruah hau. Mipi siseh ramdang mi hna nih hin alternate e an kan thim khawhnak dingah cu dirhmun kan dir khawhnak dingah cucun kan Chin le kan Chin miphun Atu lio bantuk dothlennak cu khi mainstream political platform cung in um lawnglawng ah hin Naypyidaw hin effective tein hlei na tuah kho lai. Lente nai chal kho lai. Khi inn hnu lei innka pokhleh ding ka thlalangawng phunphai na lu ahcun a chungah kan hi nangmah tu khan na hnar pawn ni vi lai. Nan duhnak pawl na hruai hna lai zeihmanh nan phan lai lo. Cucaah cun khi uh, fek te tu hin atu ah kan timh cuahmah mi kalpi kan timh cuahmah mi hin khi lungrual tein kal hna usulaw cu platform taru cun atu bantuk khi mainstream political platform ah hin kan um kho lai i effectively tein uh, နိုင်ငံရေး hi kan ka sa kho ve lai timi kha chim bu in ka bia ka donghter. Kai lawm tuk.